YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün özellikle ben öksürük için yapıyorum fakat bağışıklık sistemini güçlendirmek için, kalp sağlığını korumak için, sindirim sistemini düzenlemek için çok güzel, çok hoş kokulu güzel bir çay yapacağım. Elmanın kendisiyle elmalı pasta yaptım. Kabuklarını da değerlendirip hep beraber çay yapacağız. Buyurun yapımını görelim. Burada 3 su bardağı su var. 4-5 tane karanfil, 1 adet çubuk tarçın, 4 tane de elmanın kabuklarını kullanacağım. Elmanın kendisiyle dediğim gibi elmalı kurabiye yaptım. Kabuklarını hem değerlendiriyorum hem de güzel bir çay yapmış olacağım. Özellikle ben öksürük için yapıyorum. Öksürüğü şıp diye kesen çok güzel, hoş kokulu, lezzetli, hiç şeker kullanmadan tüketebileceğiniz güzel, şifalı bir çay oldu. Süzdüm. Daha sonra bardağa aktardım. Hazırlamış olduğum kurabiye ile güzel bir sunum yaptım. Yapıp deneyecek olanlara da şifa olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğen tuşuna basıp bildirim zilini açarsanız ben video paylaştığımda size bildirim gelir. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.